Efesa bung 4 cang 30 kan siar asile, Pathian Thlarau Thianghlim kha riahsiatter hlah uh timi kan hmu. Zumtu kan nunnak ah Pathian fa kan si ih kan sungah Thlarau Thianghlim a um hnuah Thlarau Thianghlim kan nun ih a riahsiat ding hi thil poi ngaingai a si. Ziangahtile kan nun ih Thlarau Thianghlim a riahsiat tikah Pathian ih kutcak, Pathian thluasuahnak le Pathian ih cangvaihnak kan nunnak ah a tawp ṭheu. Thlarau Thianghlim cun in suahsan lo nain kan nun ih a huham le a thil ti theinak kha cangvai duh loin a um tikah kan tuah kan ṭuannak ah hlawhtlinnak kan hmu thei lo. Curuangah Thlarau Thianghlim riahsiatter hlah aw. Ziangahtile Thlarau Thianghlim Pathian cu thumkom Pathian lakih mi pakhat a si ruangah a lungawi thei ih a riah a si thei. Thukham hlun ah symbol a phunphun hmangin sim le rel si hmansehla, thli le ruah vek men ih ruah ding cu a si lo. Na taksa kha a cennak Thlarau Thianghlim biakinn a si ih, na taksa, na nundan le cangvaihdan ruangah na sungih a lo umcilhtu Thlarau Thianghlim kha a riahsia in a lungawi thei a si. Asilen, ziangin Thlarau Thianghlim a riahsiater? Zumlotu pawl vekih nunnak in, thuphanpernak in, thinhengnak in, mi thilruknak, iksiknak, siatkhatnak, hngalnak, mi huatnak, mi camsiatnak, ṭongkam daithlannak, nun daithlannak, nupa sual tuahnak le sual sungih ciah awknak le sualnak a pehpeh ih tuahnak in Thlarau Thianghlim a riahsiater. Hi a tlun ih tui ka run tarlangmi le ka simmi pawl lo khal thil tampi Thlarau Thianghlim riahsiatertu a um ko ding. Na sungih um Thlarau Thianghlim a riahsiat tikah na nun a ro in na nun ih lungawinak a ṭumsuk ding. Thlarau Thianghlim na parah a lungawi asilen na nun ah Thlarau rah cikua pawl kha a langsuak ding. Khami pawl kha nangmah in a rah ding si loin na sungih a ummi Thlarau Thianghlim ih na nun a lo neih le a lo uknak ih zarah na ṭul caan ah khami pawl kha nangmah ih nunnak ah Thlarau in a rah suak sawn ding a si. Na parih a lungawi tikah a lo zirhnak, a lo hruainak le umpinak pawl fiangten na thei sinsin ding. Cu hleiah na tuahmi ah hlawhtlinnak khal a lo pe fawn ding a si. Curuangah na nun lamtluan ah Thlarau Thianghlim riahsiater hlah aw. Atu fangih na ṭulnak lo bawmtu nai bik a si ruangah amah kha caan tinkim ah na rinsan, na sawm le na lungawiter a thupi bik. Amah ih lamhruainak, umpinak le bomnak parah ṭhum aw in nung peh vivo aw. Na nunnak ah Thlarau Thianghlim riahsiater hram hlah.